Deborah Mahaskan Wachtan Lay, Dead and Viroli on Dr. Gerard Barry, Govil Kinolacha Diffrula, the COVID and Adiag Lay Feshkantanish, Excapa a Mask on Fubble Satirsha, Bug Down at Hashtel Ashtachsatid, Taubert Elabosa Hilesian Virus is thought, Agas Ta Kuikia Tsahania Kosno Dinah Tronhona. Tá an bhirt bhanna dhiúltaigh dul ar quarantína nóstán tar éis dóibh teacht a bhaile ó Dubai inné curas siar feichimód. Cadófar níos tá iarra ag polaitóirí a dúisgirt éideann ar ghiúltóirí a bheith stuama tar éis círéibanna na hithe réid i mbeal fereiste gortaíoch cúigir díag pólín. Dúirt cathaoir le chónaim fólíneach do dúisgirt éideann go gcaithfidh polaitóirí intochtaithe a bheith cúramach lena gcuid cainte agus gan curúlacht a spreaga. An ish tá raha navghnoch an cean na slú riab satíd a bhuitar, díalta, agus ar a chlí go ferim a gúnta chilvan tóin. Ag marglan an tí róta ag anamara a dinach na socra hinnav, agus is chun tarvan na cárnachta madra a raig an targad. Agus gnáirí leis, well, sinna bhfuil a gannig an buint is seo trón hóna dé sáhan gur maha gaibh se as a bheithan ár dánta beg nóch tíji cáir an airge seacht slán go fóin.